Tervis, siin Kori tänään ja mängime Sampi. Koos Henrik 99 jo. Täpselt nii. Ja se on mingi server seal. Ei tea. Mingi mini missions. Mini missions, väiksed sellised. Igasugused reisid ja värgid särgid, deathmatchid ja. Jaa, aga praegu on siin lihtsalt mingi tapmine. Jah. Kus ma suht sakin. Oi, Kori täna. Ei. Ai, pere. Ma tapsin mingi tüübi ära vist või? Aga sealt see Felix või? Jah. Oi, ma tapsin ära see. Jee. Oi, pläd. Tegelikult ma toodan suht lägist paska praegu. No jah. Kuna mul FPS viskab mingi 18-10. Aga praegu mingi 46-50 ei näe. Tuled nurga tagant välja ja vups, te sul on 45, oi. See... Palju see pappi on? Tonn 100. Sain just plussi tagasi. Mul miinustus ikka. See ma võin ise ka rekordida, kui sa aitaksid mind introga. Ma ei tea. Sest mul intro ei tule välja. Normaalne. Lendan alla. Ossa kurad, mingi nerd siin. Kure. Mingi enda tüüpi peab... Sina näed need nime silti näeb, vaata läbi seina, siis näed, kus kard on. Valek. Valek. Kõigil on Valek, eks sa oled pänni. Oi, Kori. Ei, sa ei suuda mind tappa tegelikult. No üks end tapis mind just ära, kui ma jaksin siinsid lasma. Oot, sul on äge. Mis ma sain pihta? Ma sain pihta. Karvast kalja. Mingi pasa peal, siia maani mingi pasa peal laseb meie tiimist ringi. Ja ta ei saa surma ka. Ta lihtsalt jookseb niimoodi ringi. Nii, kus see Kori teine on? Kus sa sõber oled? Ma ei enda jala tegelikult olemas. Kui sa veel ei tea. Aha, sõber. Mis see fail? Opa, tuss, me saime 35 tonni. Palju enne. Ja nüüd tuleb. 0 killi, jää. Ma ei saanud aru. Change mission. Parkour. Olgu racer, see. Jah. 15 second remaining. Ma teen kõigil ära tanna. Võime kihla, et sa kukkud kohe esimesena alla. Fuck you, ma oskan sõiti küll tegelikult võibolla äkki, kui peab. No kui sa alla kukkud, siis paanik kohe algusesse. Go. Mis koht oled? 34. Ma olen 21. Ma olen 18, 17. Ok. Kukkusin alla ju. Kolme mängun kaheksas. Code mode on peal, ote? Jah. See on väga tore, väga lahe. 19, 18. Siin alla reisk. Noob. 10 olen tegelikult. Kümme. Ikka veel 10. Jee. Normaalne olen 7 ja lendan alla. Thanks. Mõned vennad juba finishin. No üks tüüp pea, siis siin. Koriden. Ma kuulan siin. Ma olen su selja taga. Mitte kauh. Jou. Ma ei põrandat siin.
Sa oled 25. Ma ennustan. Ma olen 25. Nyt, by the way. Jaa, ma tahan. Ma kuksin alla. Noob. No, peame kipa, et sa kohe kukud alla. Davai. Mingi venda alla võib lüüa vä? Näitse mingi vennale molli, see on, ma ei tea. 18 olen. Ei, see on need, kus need pärrelid, või mitte pärrelid, vaid need imes asjad on, need on kõige raskemad. Siin saab kahega saab pärreli maha visata, mis enda põkku 10 tonni maks. Aa, mul on miinus 3000. Miinus 3000 aga saab üha äkki. Jaa. Ma 15. olen. Varsti oled võibolla siis finishes. No kes teab? Oh jee, ma olen 24. 15. Tõmma no! Ikka veel 15. Yeah, congratulations, you have finished 15th. No thanks. Noin. Aga siin hakkab peks pehta, ma tapan siin mingi tüüpe. Jah, peks käib ainu kood moodi. Ai tegel mingit vendal läheb siin küll elus. Päris vähe on ühel tüübel. Sa sured ära, sa ei üldse ei proovigi mind lüüa. Sa ei... Ei, sa ei löö maha mind! Jookse, ma kardan siin... Selm päeda sa oled, et... Kaugus oled? No, suht alguses. Tuled tagas! Okei, alguses, okei, lahe. Do she a cheater or... Stovib! Teistid, ma pidi lihtsalt ühest asjast üle astuma, ma... Tuled see läpad ka, see... Kiir. Rääksin sellele vastu, keeras alla. Loo. Kule. Kaks kokku võib. Mingi tüüb see unbanni. Ma tahtsin juba banni öelda, ei see onki banni, see unbanni. Aa, mingi tüüb selle taga tahab lüüa mind ja ma lendan alla siin. No. Jumala pekkis. Sa ikka ei saa hakkama või? Õi, meil... Oi, läbi sai. Freeze time has passed. Mõtleb uus game või? Ja Frey in the Hood on nimi. See teem on kõige mõttetum. Mhm. Frey in the Hood on, jah. Vallas, Cruz. Mulle tegelikult meeldab Cruz. Oh shit, oh shit. Kõige mõtetum asja üldse. Oh, oh. Siin ei saa escapeida ju. Oh, palju neid pallasid on. Päris palju, ma vaatan. Aga ma kukun kogu aeg alla ja mingid tüübid löövab mind ja. Ja siis muidugi ta lööb mind maha ainu. Muidugi. Mida? Ei midagi, üks vend ei maha mind. Aa, mis ma? Miks ma spikeidin mingi tüüpe? Tegel, ma olen see kohta taga veel välja võtsuga. Ja ma tapan mingi tüüpe siin tegelikult. Võib seal olla on killid või surmad või... Aga no, see palju need alles on. On seal enne. Jah. No tahad näha kruvitavad ära. Võib olla. Kuule siin respawnida ei saa, ei saa. Ei saa. Oota, maia saab minna, ma ei saa. Nähtamata seen on ees see igal pool. Invisible wall. Enda omal ei pikkali. No ots olla. Või kuule siis siin on mingi admin või keegi või? Ma ei tea. Mis see nimi on? Minu nimi? Siin mängu see. Koridan. Aa.
tahan näha, teeb kõik kruvid, teevad ära mingi pallas üks tüüp, või nii. Ole vajalt vahit, või nii. Sa oled pallas, siis jah? Mina olen kruvis, aga ma saan surma. Okei. Kui ma salad, siis... Ma olen kruvis. Ja ma olen ammu sund. Ma kohe alguses saan surma, sest... Ma olen sellise professionaaleid. Sund. No pigem vaatame. Ma spämmisin chatis. Pestis on. Kuule ta. Jah. Spämmisin. Jah. Pannakse mulle pämmi või? Pämm hammeri kaine. Pämm palun. Pämm hammeriga. Lasta sõna pämm hammer. Ke pämmi kes jääb? Ushaa, täna saad ikka pämmi, mitte pämmi. Aa jaa, invisible wallid. Mingi hiirega keerat üle, sest näitab nüüd teiselt poolt neid seini või mis. Üks naine paljab keset patsi on. No ma arvan, et ikkagi pallas võidab ära selle, siis sitaved on. Miks ma spämmin? Ma ei saa bränni. Bränni. Nüüd ma ütlen bränni. Mida ma veel ütlen? Modification to adjust mods are not allowed on this server. Ask admin for more information. Mingi vend hakkas naist peksma. See oli naist. Mida? Tapame ära selle tööbi. Mis on failed? Ei ole vait. Nüüd aheb mu mikrofon lendaks. Ma spekki mingi pallase venda. Vennam teammate tuleb, paneb jalaga pikkari. No kurat, sina enam mu tiimis ei ole. Nii, detective, gangster, ma tahan gangster olla. Fuck you, see on TM. Ei ole. See on team versus team. No. Ah, ma pean. Defendi ma pean. Jaa, team deathmatch on see. Põhimõtteliselt team deathmatch. Jaa, noh, see on... Domination või midagi. Defend the ship on see. No, siis... Jaa, okei. No jaa. Domination on see lippude asi vist. Capture the flag või mis iganes. See on lihtsalt, et... Et ei lase nüüd sisse endagi. Oi! Ma juba lendasin paadist võinud. Noo, tubli. Noh, shipist võinud paadist. Sa oled tubli inimene. Sa no muuputan ära ennast. Ha? Muuputan ära ennast. Lolli, aga kus sa oled? Palja või? Mina olen vees. Vees? Ma kedu sulle vees. Tai gangster. Jaa, savi üle hüpe. Keegi lase mind. Keegi ei tee mulle mitte midagi, ma panen siin ees. Aa, mingi tüüpa autoga vä? Aa, miks ma detektiviks hakkan? Ma tahan ka autoga sõita. Aa, mis? Mingi lääg vä? Lääg. Aa, mingi tüüp sai kohe surma. Ma sain ka surma vä? Ma õppusin ära. Olgu, aga video saab läbi. Nii et tavai, ütle tšao. Tšao. Tšao.